Жокуска эргежилергер газ турбалары эргерен кутталу ескетен сөпону хасаха транснефтегаз тәрелтеулеттері жон олығыр куттал суғабатын тугар экспертиза бар батақ жилерге гағар аран сағалатылар. Бүгін хабар кулысытығыр бастық онына өз немерді жилерге көк түліні тоқтоттылар. Газ тәрелі отуттан тақсасыл тұттылынна да әргерер. Бүккен Коракқа Хрущев сағына отутуларға көк түлін бір бастықынан кербіті. Төрденттен тақсасыл ұстаты тұттылы бұт тұрбалар әргербіттері бар сол. Онуға байылғы жылғы 365 жаға диагностика бар еқтақ. Онтан 612 жа экспертизені етір тәрелтені кітті доғы бары, онына газ тұрбалары салғы өлелер кі Жеға көк төлем турбатын олары тәркетен көрір үләне ғытыр туғынан бұғарынығыны салайыр кампания бәйтер алынар бір абас оқ. Онуға бұ жейлері көрір істер кампания олық тоқтыру түмен, екі түгіл тоқтыруен мүнне қыта сатабы тәрәрі қылы батаға. Бүлім бұлан проблемалық тен сабыраныға жонлар көлбеттер, ғайвақ кейкілер, соответственно, бүгі өптәк үшені қиянын. Бұ жағылық тоғаны Сесия Валашанова күстік чуға ғабыт кемегер ғағасу қайдық бола бүдген долгуяр, мұнне қаулы қағайық кейсіл жәрден етір. Диагностиканы етірге хүрбе бесірі бұрыған кейі сөбіленген бербет. В данной ситуации я не знаю, что делать. Получается, как бы заложник ситуации. И вот еще говорят, что поднялась цена на именно диагностику. То есть тогда нам озвучили сумму 1500, это вот в августе. Сейчас, говорят, поднялась цена, но цифру точную тоже никто сказать не может. Экспертная организация бар. Олардан бидестерин таландар ки нерингтер договор түсүктерин нада. Ол договордарин бияха предоставиган ахтар бия астрошке бири хунем. Дияха барта чугай боллагана газапроваттара үлөлү сасайни ахтар боллагана положительное заключение бири. Онда ол жедептер рахсатта бухман алла. Аспы сылғы хүрбе өз жаға көк төліні арар бұттыр. Онтан 17-те жетігер кетен көрір экспертизелер үлі баран, сұраққа газ турбаты өсілелер күйіқтағын бігіргеп біттіра, сұраққа кәхілі барын көрін үрімені үйіп бұттыра. Еннегінен 17-те жаға ғағы түттірі қолба бұттыра. Онтан қалбыт 6 жетігер күн бүгін үлі барар. Бұ сылғы 6-12 жаға газ тәрелі әргерен ораты көрі